Khulumbai khe takhuk tei bukhukno, tini ang hai hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel takhuk tei bukhuk. Tini hai hai phaijaphikha norok thani norokni bagwi desh duniani kok rokno sanani bagwi. Desh dunia bolte norok saimanna tabuk election choli tongo. TTADC election chini Tripura o, tei Assam o kai Bidhan Sabha election, West Bengal, khonani simino Assam, West Bengal, Kerala ni election wngnai tinta rajyo. Tei chini TTADC ni election kai 12 tarikh o. Norok jottono jani jani je bujimani chini Tripura o kai Tiprasa sabo dophani bagwi samung khai tong. Abono twi vote ridi. O kok rokno no norokno tini rai srai kai sai khna rinani bagwi phaijaphikha o takhuk tei bukhuk. Norok o video ni puilan simi paithak jora kisa kha logwi nainani bagwi chaitok di. Belai kai door to door camping thani BJP rok bo jordar rilai tongo, tei yang Tipra Motha rok bo IPFT CPM rok no bo nugo kisa kisa. ADC o besirbak hwnkhe Tipra Motha bai BJP tabuk jordar wnglai tongo. Tei 28 o kai teibo jordar wngnai, aphuru to kwbangma party wngnai, Congress, CPM, Trinamool, Amra Bangali, Tipra Motha, IPFT, a somoi teibo party bangwi nai, aphuru to assembly election ba 28 o teibo mar wngnai takhuk tei bukhuk. Haiphano tabukni je choli tongmani chini Tripura ni no wansugwi naikhe chini Tiprasa rok belai khe kutuk khai wansuknani dorkar. Tamo khai chini Tiprasa rok belai kheno atokjak kha. Ayang nani phainai phatar hani Bangladeshi phai Tripura o rajotwo chai tongnai. Borok bai satokjagwi tongmani. Tabuk bo satokjagwi tongo. Police rok direct Tiprasa no koknani bagwi surmani rok norok nukbai khana. Ang aborokno aswk sana thangya, kwbangma viral wngwi tongo, chini Tiprasano sak nangya, ni bororok BJP party hwnkhe wansani party, abo swrai swrai norok sai mano. ADC area o general ni wansa rok phaiwi dadagiri khai Tiprasano sikri domki chwng nugwi tongo. Ramchandra Ghat ni chini David Debbarma hinwi candidate bwsanai taklai BJP jonojati ni wngwi borok David je kok samani nini James Debbarma Mandai ni thango bo bohiragoto hinwi sawi bono aswk kai maya sramwi bunani toknani riphik laimani chwng obahi mangpili bo nugwi tongo. A jaga tamo saka bo bohiragoto ni phaijak tei chwng BJP wngkha kotor kaisa party, kendro o bo BJP, Tripura o bo BJP, chwng BJP, chwng odhikar tongo jesa jaga phano kok sanani hinwi salaimani khwnao David Logi temasa tongnai bini ango pongo rok. Norok nai nai gari siang puila. No, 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 no. You have completed your I have completed, but I have my rights to talk my people also, right? तो आप मेरे पीछे देख सकते हैं, पुलिस वाले भी खड़े हैं। They are all armed, armed as in डंडों के साथ, not, no guns. दिखाओ। दिखाएंगे। आ जाओ, आ जाओ, इधर आ जाओ। Yeah, yeah. Right now. After a while. Yeah, you come with us. है, देख। No, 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 no. You have completed your I have completed, but I have my rights to talk my people also, right? They here to obstacle my rally. हम लोग का सरकार है, बीजेपी सरकार है, हम लोग को डरना है क्या? हम लोग को डरना है क्या? We'll go to Sankhola. Then please go. We'll go after some time. Okay. Nukha o chango pango rok tamo khai kok sa nani domki rimani David Debbarma to bo oito candidate ni bagwi wngwi phan mano, kintu bini logi chango pango tongnai bo tamo mannai, tamo khai chuwak botol sa tei rang 500, 1000, 5000 rok rijagano tei nini tamo mannai, abo hai khe kusung kusung choli thangnai. BJP sarkar tamo rinai nono, nwng abo nini bwkhao tangwi nwng uansukgra di tao. हम लोग का सरकार है, बीजेपी सरकार है, हम लोग को डरना है क्या? हम लोग को डरना है क्या? We'll go to Sankhola. Then please go. We'll go after some time. Okay. BJP sarkar kichu rimaya norok saimanna bole nini 2018 ni vision document rok norok nukbai khana au point mungsa riya ko. Tei norokni tabukni je direct fund rokni samani a direct fund jotono abo include Tipra Motha ni bisingtwi si phainai. Norokni bisingtwi khe phaiya BJP jesaphan chirikhogwi tongdi. Norokno wngkha tebo ADC swbaiwi yang Autonomous District Council swbai tabuk tamo tamo rok khainani hinwi khwnai tongo. Tribal area khailiya tabuk khai territorial hwnkhe norok saimanna aro jotono tongwi mano. Tabuk kisa jorungnai tebo phan kwbang phainai. Abo bai tamo wngnai jotono rikhaita BJP. Je BJP ni leaders rok tongthoknani, chanani, lutinani amsuk simino. 75 year o nugwi phaijak bwlwi. Kintu bubagrani nini land right, culture, economic tei language, main hwnkhe land right rokno mar khe bujina dorkar. Nwng ADC, ADC ni siriklai tong phano nini right si kwrwi hwnkhe nini jaga bagwi chwng nokthai rok bagwi rinani chin kwrwi borok rokno patta rok rinani aboni kunu power si kwrwi hwnkhe ADC o nwng sorkar phai tamo mannai? Abo kaisa uansukdi tabuk tei buksong. Obo belai belai uansukjaknai kok, belai sina nango, norok uansugwi vote ridi. Omokhai kisa misa rang amani bai chuwak ma nungma bai ta tongthok di, nini bobisot ni bagwi se uansuk di. Okra sakra rokno bo sanai, cherai khwnai rokno bo sanai, tei ani sak bayap logi songno bo sanai, jotono norok bwskangni election Tiprasa ni ostito rok khani bagwi norok 28 o Tiprasa Chief Minister chanani bagwi. Nugwi tongna bwle Chief Minister tabukni Tripura ni je Bangladesh ni phai Manik Saha, bubagrano bo bai khe attack khai tong. Bubagrani bumungwi si case wngwi mano ba arrest wngwi mano hinwi bo sai tong. Tar mane planning borok tabuk bubagrano jail o chopnani bagwi. Jesa khe phano bubagrano buhuk muthumnani bagwi jail o chopnani kaisa borok bul man borok rutuklai tong. Birodhi party ba tabuk CPM Congress si bwle Tripura ni. Nwng bubagra party to alliance partner si bwle state o. Tamni bagwi nwng aswk khe attack khai? Abo sina nangnai. Tamo khai Tiprasa. Tiprasa ni manthai ni kok sao. Tiprasa ni kusung kusung thangwi sangnani kok sao bubagra. Aboni bagwi bubagrano belai khe attack khai. Bubagra sao no compromise. Tiprasa ni manthai maya sak bubagra kunu samung phano wanjwi no ADC hao sorkar riya. Borokni borok raida sai tike phai tong bai se odhikar man tong kai chini o Tripura hani Tiprasa tamni odhikar maya. Bubagrani kok khai obo. Hwnkhe norok Tiprasa rok bo abono bujinani dorkar. Asugwi luti chanani kisa misa chuwak manmani bai, wak bahan sersa machai mani bai, BJP, BJP hinwi ta chirikdi ta tongthokjak. Abo belai khai bokhorogo uansuknani dorkar. Tei norok saimano Arunachal Pradesh ni BJP sorkar ni Chief Minister ni bumungwi tabuk pura case wngjak. Jebabe a jaga corruption khaikha, rang chakha, tamo guarantee tong? Bangladesh ni phai tabuk Chief Minister Manik Saha song, busuk kai luti tong khana norok saide man, busuk kai chai tong khana norok saide man, norok tamo siba, borok aswk brung brung chai tong man, nokhai norok saya, chini Tiprasa rok nokhai, bu kisa kisa 10 taka ni 2 taka chamani rok no norok chirik lainai, corruption hinwi. Abo sabo phwrwng, norokni bokhorogo dairok hwnwi sabo, o tokha kosomni bwsarok phatarni phainai raida chayatwi rok. Assamni Chief Minister paikha pala bini bo. Khoroksa simi si Bangladeshi hinwi pathorna naio. Hindu Bangladeshi khe kwrwi de. Assam o kwbangma Hindu Bangladeshi tongo. Bini biruddhe khe kok saya. Taklai vote rinani bagwi khoroksa Bangalore, Chennai ni Tamil Nadu, Bombay, Delhi obo hai o kwbangma samung khai tongnai rok. Jotono train supung supungwi thango vote rinani bagwi. Jesa khe phano Himanta Biswa Sarma no godi ni yakanani bagwi. Bobo hai khe bo jail wng. Sara jibonni bagwi jail wngnai Himanta Biswa Sarma. Jeswk phano maap santo tei bono Congress sorkar jodi no phaikha khai Congress sorkar o bono tei jaga riglak hapnani phano. Obo hai hinwi swmai tanglai najak. Abo wngkha Assam ni kok. Cha bagan joto dokhol khaibaikha Assam ni. Tei bini bihik ni bumungwi, bwsa ni bumungwi, bini Dubai, UAE. Obo hai tinta deso jaga, sompoti, flat, rang brung brung, bank account, koti koti phaikha. Abo jotono manjak baikha. Kei boros thangwi sogwi nai. Bororok torok torok buji tongo tabuk tei bukusong. Haikhe chini Tripura o bo norok kwbangma wansa bosongni bororok ba thuruksa bosongni bororok Tipra Motha o tabuk join khainai rok samani khna khna. Torok torok bujinai ekmatro bikolpo Tripura no twi dul koknai hwnkhe Raj poribar bubagra bo simino oro santi khai tonwi mannai, odhikar borabor khai ri tonwi mannai, tamo wansa, tamo Tiprasa, tamo onyono minority, Chakma, kwbangma jati tongo chini Tripura o. Jotono no soman babe khai chakri odhikar rinani, manthai sokthai rinani. Kintu bo khai Bangladesh ni phainai rok se odhikar rio. Bangladesh ni phainai rok khai border tight khaiwi borokno phirot rohornani. Je oroni agini simi tongnai bo odhikar mantwi chini Tiprasa bo mannani nango. Obo hai khe mila misa khai tongnani abo si sorkar hino. Kintu borok khai Tiprasa no chariya, 10 ta ni jaga 2 taka charinai, a bisingo kok koto koto sanai tei Tiprasa ni chaya hini sanai. Obo hai khai tomung khai Tiprasa rok kwma bainai. Aboni bagwino norokni vote norok wansugwi vote rinani khaidi. Tamo khai ang Tipra Motha no ridi hini saglak, norokni bwkha o norok vote rina phuru wansugwi vote ridi. Bubagra norokni bagwi kusung kusung thangwi thangnani bagwi chaitugwi tongo. Alliance wngliya ADC area o. 14 ta 14 ta hwnkhe alliance hwnkhe borokni muchung twi borok bo sanai, borok bo bill sramnai, borokni wansano tonnani bagwi chaitongnai. ADC jotoni ni samani khna khna ble. এই জায়গা কারোর নিজস্ব সম্পত্তি নয়, এই সম্পত্তি সবার, যে কোনো ব্যক্তি, যে কোনো জায়গায়, আর বিশেষ করে Hwnkhe norok mwda musung ADC area o bo phai chini Tiprasa rokno rape khainani, chini Tiprasa rokno bunani. Sadrogon Teliamura, Khowai, nini Agartala hai, Bishalgarh hai, Udaipur hai rogo chini borok sui musuk hai khe butharjagwi tongo, tokjagwi tongo, rape khaijagwi tongo lama lamtri gari bising rogo. Norok abono wade wansuk, ADC pungwi thangkha kai norok aphuru kai Tripura ni si rukhlaijaknai, Burma desh ni hinwi, China desh ni hinwi. Tabuk si kwbangma borok rukhlai tongo. Amra Bangali rokni Nagarik Suraksha Moncho rokni kok khoda khna kha norok. Norok borok Facebook page rogo tamo swi tong, borokni Facebook page rok pori naidi. Chwng kai atangbaди ugrobonti pu. Ugrobonti tamni bagwi wngkha aborok sinani khaidi. Chini Tiprasa kwmate kwmate kwmai thang tongo. Chini ha rok khang ya, land right rok mannani nango. Tiprasa accord rok mannani nango. Aboni bagwi jora kaisa silai rok ma twikha. Abo pura si borok jotono saiman. Tamni bagwi silai ma rw. Haikhe chwng tabukbo chini borok khe bujilaiya. Chwngno jongi, atangbaди, ugrobadi hinkhaino chwng kai moklai tonglaio. Kok phirwngnani rwngya. Norok hai toka kosomni bwsa brung brung Bangladesh ni phaiwi chini mai khlai segwi tongkha, chini nokthai segwi tongkha, chini ha segwi tongkha. Silai twiya khai norokno ang tamo ador khaiwi teibo katla bai punjo bahan bai mai charinai. Agi siya charikha, tabuk to nwng sinani dorkar bwle. A kok si ani kok khai, bubagrani kok bo abono. Jeta rule, rule bai samung khainani jotoni odhikar, Tiprasani odhikar, main hwnkhe chini hani bwsa bwtwi, rajani 184 kings ni bwsa bwtwi rok satokjagwi tongkha. Borokni land right mana nango, borokni je nangkukgwi tongmani culture, language, norok saimanna bwle, chwng Roman script no poito riya hinwi tingjago. Borokni Bangla script no tei Hindi script no se chabuk rijagwi tongo. Tam bai swinai, tam bai kok sanai, abo poito decide borok se khainai Bangladesh ni phaiwi. Khe abo norokni bokhorogo wansukna rwngya de. Aswk nung siro tabuk tei buksong norok o video no share khaidi, tei wansukmani khaidi. Paithago haino hai sasino norok jotono kaham tongdi, susto tongdi. Tinini bagwi haino hai jotono no khulum phika.